Oi, ko jong. Non non he ko mobile along kelang lote. La monit atum iPhone chepaklangpo, photo kachiclick kache story ti he ko. Eh, kalang ma ko Jongkring. Netum hem ta aina keding avedet ti ko. Kalite, kini isi pen keringji lok ke mathathe neke. Arjulonglo ko? Arjulonglo ti ko joklu, puno pilo. Kopine ti ko hor kejun he, pakom matiklo bon. Ko le ko joklu lason kaningje ke. Hem nangchokret ma kopi nangphan? Nangchokche ti ko Jongkring, atumi ningve alam lo jo. Ne hor kejun ong-ong chet mat, bak kos aphansi laptop tin kok mat ingpu vak mat, langding verlo ti ko. Laso menchi ke nephan ke pu pu ke nanghang bang avelo bon ko. Apotlo ma ko Jongkring, lason le ke matha tapre ke nang ke. Apot lang ma ko joklu, theklonglo buko nang ta, non an ke ne arta ke-ong thu ong par ke kesar thupo. Non an ning arlo sui nun bak ning ochot longlo the the le ko. Eh, kalang phe Jongkring. Oh, arloso kelang meta. Oi ko joklu, ne laso arloso aphan chopotai deno ma ko. Laphan he jo Jongkring. Lapu pute nangring kesoji chisi koi noi. Apotlo joklu son ke. Nang laso arloso aphan chopotaipo. Apinan ke nanglangdun dingpo ke ente. Are, kopisi kipuji pu mate ko joklu. Pisi puji kalilo ti ko Jongkring. Lake sarpi marlo.